Bueno, todo comenzó cuando yo era chico, tenía unos 13 años aproximadamente. Estaba jugando con mis vecinos y mi vecino: vení, vamos a ver el Belgrano. No, no, mi papá es de Talleres. Pero no, dale, vení, vamos a ver el Pirata. No, pará, me dio una remera. Bueno, se lo mostré a mi papá. No, sacate eso, ¿qué haces con eso? No, papá, yo también quiero ser de Belgrano. Mirá, el Belgrano es como el cielo, es celeste. Pero bueno, bueno, puede ser. Así que yo estaba tan contento, tan emocionado, lloraba de la emoción. Y mi papá me dijo: bueno, anda, anda. Y yo sentía que mi corazón era pirata. Y ahí la primera vez que vine dije: ah, mirá, qué lindo. Y ahora viene mi hija también y venimos los tres acompañados, nos sentamos a ver el partido y eso es realmente impresionante, es hermoso. Porque es una manera de compartir con la familia, de venir a estar acá, de siempre estar presente uno al lado del otro. Y la primera vez que vi la camiseta celeste, dije: quiero una. Le pedí a mi papá y él me regaló. Y ahí cuando me lo dio, me sentí muy contento. Miraba el celeste porque me atraía, veía el cielo y era así, impactante. Y sentía que era una cuestión de unión que había en el ambiente. Y hasta el día de hoy sigo siendo de Belgrano. Nunca lo voy a abandonar. Hasta el día que yo me muera, yo voy a ser celeste. Cada vez que ingreso me da una gran emoción. Venir a ver el partido, que esté todo lleno. Nos poníamos a comer asado, tomábamos cerveza, fernet, chupábamos. Y pero pará, faltan 2 horas y seguíamos tomando. Empezamos a entrar en calor y sentimientos que teníamos adentro. Y decía: bueno, vámonos, vámonos, nos íbamos a la cancha. Y empezás a golpear los bombos y empezás a sentir toda esa vibración. En las mismas plateas sentí toda la vibración y te hace sentir mover a vos mismo de un lado hacia el otro. Vamos, vamos, Belgrano, sigamos atentando. Iba a 0-0 y metías un gol, y dale, dale gol, ¿qué hora es? ¿Cuánto falta? Y te seguías abrazando a pesar que no lo conozcas de lado. Vamos, Belgrano. Porque Belgrano es corazón, Belgrano es alma para mí.